Hello, Jecko laga price kiman ase apni khan ke dikhai di ase. Etu Jecko kile bisari koile tu diabetes aro cancer etu khan laga bimar ke khabo karne dawai karne banabole bisare. Etu la international price kiman ase koile tu 1 crore ase. Aro 70 and 80 lakhs pra di thake. Hoile bi apni khan etu Jecko paise koile ene thamli nokuribi. Kiman pra loise koile tu 14 inch pra loi aro 250 gram hobo lage koi. Hoile bi etu ke 23 half inch aro 300 gram opor te ase. To misa misi nohoi koina apni khan ke etu janai di ase. Aro apni khan thurise koile hat te kam kuribo sabi etu. Socks ke kam kura tu kinta bi uthabole napare, hat te kam kurise koile tu jokhom pabo, to kapra pra aste tai ke kapra pra hi thoribi koina etu bi janai di ase. Aro etu moi box bana laga ase, etu box bitor te hi palibo, aro etu box bitor te etu light anibo, light ani kena hi etu osor te rakhise koile tu flies ki ki aha na etu tai khai aro chamti khan bi khai. Etu karne olop lamba nohoi kena thurise koile tu bhal pra apni khan eneka thoribi. Aro Jecko thurise koile tu ene kunuba khan pra agent khan pra 20,000 lobi, 30,000 lobi koile nohoi, etu 1 crore laga international laga price tu 1 crore ase. Hoile bi 50 opor te tu, 50 lakhs opor te tu dibo lage. To moi ke etu ase hoile bi 2000 lobi, 3000 lobi koina thamli kuri thaki kena last te kiman koise, 13 lakhs lobi koise. Etu piche te 15 lakhs lobi koise, etu piche te 18 lakhs lobi koise, last te 20 lakhs lobi koise. Hoile bi moi tai khan ke demand kura tu 50 lakhs opor te eneka lobi koina koa asile, hoile bi moi la kotha namane. Muri bola bi nohoi, muri jabo aro etu weight tu komti hoi jabo koina tai khan pra bisi moi ke dhamkai, means mane etu bhoi khilai na, etu bi nohoi. Bhoi khilai hoile bi bhoi lagibo la nohoi na. Ajikali aman bi ekta dimag ase to. Etu la price, Jecko price kiman ase Google ke check kuribi. Etu Google te check kurise koile ene olai jabo. Ei tare bagh ase, tiger ase, nohoile bi etu jaga te etu ase koina bhoi khila ke bhoi lagibo laga time par hoi jaise. Ki bi hobo, ki bi kobo, apni khan ke hoile bi apni khan bhoi nalagabi. Ena moi rakha dikhi ase na box. Side te light anibo, side light ana ke tu koa nisina tare flies ki ki aha etu khabo. Aro bitor te ekta chinda rakhise. Etu chinda bitor para tai khumabo. Etu dikhise na? Chinda. Bhal para sabi to. Tai box osor para rakhi dibo, etu flies aha tu tai etu khabo. Khumabole mon ase koile tu, oh, to bitor te. Oh, to chinda dikhise na? Hoi, hoi, etu chinda para. Etu chinda para tai khumabole jabo. Etu para aha jo khabole dana. Eneka khai. To apni khan bhal para jana nai koile comments kuribi. Lobo koile bi comments kuribi. Saile bi 50, 60 lakhs nisina nohoi o, etu tu. To poisa laga box banai ase to etu. To bahar te ki ki flies ki ki aha khan tu bahar te khabo aro bitor te khushi kena tai khumabo laga ena ase. Aro back side tu eneka ase. Sai thakibi to.